M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Ndikulandireni lero pa programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye pa 15 September chaka cha 24. Lero ndi tsiku lalikulu pa dziko lapansi limakumbukira kuti International Day of Democracy. Komanso lero ndi tsiku limene ndimakumbukira tsiku limene ndinalandira unsembe pa 15 September 1984 Kulimbe Cathedral. Lero ndikufuna mwapaderanso kuti tikumbukire ansembe anzanga kwa iwo onse amene anadzozedwa 1984 ndipo anatisiya, chonde mizimu yawo iwuse mumtendere. Kwa ansembe onse amene alipo mpaka pano, onse ena amene akugwirabe ntchito, ena mwa iwo amene adapuma pang'ono, onse kulikonse kumene ali, ndifuna ndiafunire zabwino zonse kuti papita zaka 40 chilandirire unsembe wathu. Ndipo ndimayang'ana chithunzi nthawi imeneyo onse amene anazungulira kutithandiza onsewo anapita. Ambuye chiona eni yake, ndikayang'ana ndimaonapo Bambo Musasa, Bambo Lungala, Bambo Mpando, Bambo Luisi, anthu amene azungulira kuona kuti ifeyo zonse zofunika zikumapezeka, tikumavekedwa machazamo, onsewo anatisiya. Tifuna kuti lero tiwakumbukire awuse mumtendere wawo. Mawu athu oyamba kuchokera m'buku la Isaiah chapter 50 verse ya 5 mpaka 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Asiza Venancio Chimangweni kuchokera ku Fonteboa Parish, Diocese ya Tete, mdziko la Mozambique. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera m'buku la Yakobe chapter 2 verse ya 14 mpaka 18. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Aluse Mpokosa kuchokera ku Sacred Heart Parish, Zomba Cathedral, mu Diocese ya Zomba. Ndipo uthenga wathu wabwino kuchokera ku Marko 8 ndi 27 mpaka 35. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor, Chiringa Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Ambuye chauta anditsekula makutu, ndipo sindidawanyoze kapena kuwapandukira. Ndidaperekera msana wanga kwa ondimenya, ndiponso masaya anga kwa ondimwetula ndevu. Sindidawabisire nkhope ondinyoza ndi ondithira malovu, koma kunyoza kwawo sindikuvutika nako, chifukwa Ambuye chauta amandithandiza. N'chifukwa chake ndalimbitsa mtima wanga ngati mwala, ndikudziwa kuti sadzandichititsa manyazi. Wondikhalira kumbuyo ali pafupi. Ndaninso angandimbe mlandu? Tipitire limodzi ku bwalo la milandu. Wofuna kutsutsana nane ndani? Nabwere pafupi. Ambuye chauta ndi amene amandithandiza. Ndani anganene kuti ndine opalamula? Ndithu, onse ondizenga mlandu adzatheratu. Kutha kwake ngati chovala, chodyewa ndi njenjete. Amenewa ndiwo mawu
achauta. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri zachikhulupiriro ndi ntchito zake. Mawu a m'buku la Yakobo. Abale yanga, pali phindu lanji ngati munthu anena kuti ndili ndi chikhulupiriro koma popanda chimene akuchitapo? Kodi chikhulupiriro chotere chingampulumutse? Mwachitsanzo, m'bale wina kapena mlongo ali ndi usiwa ndipo masiku onse alibe chakudya chokwanira. Tsono wina mwa inu angowawuza kuti pitani ndi mtendere mukafundidwe ndipo mukakhute, koma osawapatsa zimene akusowazo. Pamenepo phindu lake mchiyani? Choncho chikhulupiriro pachokha chopanda ntchito zake nchakufa basi. Koma kapena wina anganene kuti inuyo muli ndi chikhulupiriro, ineyo ndili ndi ntchito zabwino. Pamenepo ine nkumuyankha kuti uyesetse kundionetsa chikhulupiriro chako chopanda ntchito zakecho. Ine ndi ntchito zanga ndikuonetsa chikhulupiriro changa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mariko woyera. Yesu ndi ophunzira ake adapita ku mizi ya ku Kesareya Filipi. Panjira Yesu adafunsa ophunzira ake kuti kodi anthu amati ine ndine yani? Iwo adayankha kuti ena amati ndinu Yohane M'batizi, ena amati ndinu Eliya, enanso amati ndinu mmodzi mwa aneneri. Apo Yesu adawafunsa kuti nanga inuyo mumati ndine yani? Petro adayankha kuti inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja. Yesu adawalamula kuti asauze munthu wina aliyense za iye. Yesu adayamba kuphunzitsa ophunzira ake kuti mwana wa munthu azayenera kuzunzidwa kwambiri. Akulu a Ayuda, akulu a ansembe, aphunzitsi amalamulo adzamkana. Iye adzaphedwa, koma patapita masiku atatu adzauka. Zimenezi adazinena mosabisa konse. Apo Petro adamtengera pambali nayamba kumudzudzula. Koma Yesu anachewuka nayang'ana ophunzira ake aja, ndipo anadzudzula Petro adati, choka apa iwe Satana. Maganizo akowa si maganizo a Mulungu, ayi ndi maganizo anthu chabe. Pambuyo pake Yesu adayitana khamu la anthu pamodzi ndi ophunzira ake aja kuti adze pafupi, ndipo adawawuza kuti munthu wofuna kutsata ine adzikane mwini wakeyo, asenze mtanda wake nkumanditsata. Chifukwa wofuna kupulumutsa moyo wake adzawutaya, koma wotaya moyo wake chifukwa cha ine ndi mthenga wabwino adzawupulumutsa. Thenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, monga ndanena kale kuti lero ndi tsiku la Mulungu limene mpingo umatipempha kuti tisinkhe Ambuye Yesu ponena kuti poyera kuwauza anthu amati ine ndine ndani. Kodi inali nthawi yokuti apereke mayeso,
kodi amafuna kudziwa kuti sadziwa ndani? Komanso lero lomwe ndikukhala tsiku limene tikukondwerera International Day of Democracy, kuti maiko anthu azikhala ndi ufulu, ma rights azilemekezedwa, nkuyang'ana mwina maiko ochepa amene tingathe kunena kuti maufulu aliko. Lero ntsiku lokuti tisinkhesinkhe, amene ali mundale ayang'ane kodi chipani chawocho muli democracy. Kwa hiyo amene ali mu mpingo ayang'ane kuti kodi mpingo wathu umayang'ana ubwino wa anthu kapena cholinga chake ndi kupondereza anthu. Kwa hiyo amene ali pabanja, nyumba mwathu muno ka democracy kalipo. Timapeza mpata wokhala ndithu ngati parliament, amayi apo abambo apo, nkutheka pali anatu akuluakulu amene nawonso anzeru zawo ndikuyamba kuwatambasulira kuti mutaona zokuti ifeyo mmodzi mwa ife akugona tulo ulendo wosabwerera mwina mudzatsatire izi. Imene ndiye democracy. Khala pansi ndikubaka ana asadzawa khala akuthamanga hayi. Zinthu zina zimene ife tachita iwo samazidziwa nawonso azizidziwa. Kuti makolo athu anachikadonsolo ili democracy ya makampani. Kawiri tukumva kuti akuti apanga strike. Si china tu ya. Nkunena kuti amene akudyerera ndi inu mabwana pamwambapo. Pamene anapansipa akuvutika inu mukumwati wokhatamira. Koma pamene anthu amene amagwira ntchito, amene amagwira ntchito pa ground yo ndi amene akulandira tochepa. Chocho tsiku la lero ndilotha kuganizira zonsezo za anthu apa ntchito, komanso kwa ife amene sitinalembedwe ndi wina aliyense. Mbizinesi yanu imene mbachita inuyo ndi banja lanu ndi ana anu, mumatha kukambirana ndikuona kuti tipange izi kapita tipange izi. Tiyeni tisuzumire mawu amene Ambuye Yesu lero atipatsa. Malo amene Ambuye Yesu adafunsira funso limeneli ndi ku Kesareya Filipi. Kesareya Filipi zaka zambiri zapitazo, Aroma anapangapo chitukuko chosaneneka. Kungochula Kesareya Filipi ni malo amene 1 kilomita kulowa munyanja ya ikulu. Anayikamo fence, kumanga fence kuti akamabwera anthu adani azitha kuwaonera patali. Lero mukapitako ndi maruins, sikuti ndi malo ooneka bwino. Koma akamakamba mbiri yake ku Kesareya Filipi imba kuthandiza kuona kuti abale nkhondo ndiyoyipa. Tisamayinyadire, usanyadira kuti ini ndege ziza, no. Nkhondo ndiyonyansa. Chitukuko chinali kumeneko malo wothamangira mahachi, ma stadium. Lero kafika kuyang'ana palibe. Zidagwetsedwa kale. Ndiye ndikamva mawu kuti Kesareya Filipi. Nimanyadira chifukwa ndi malo amene amatithandiza kuona kuti nkhondo ndiyoyipa. Mumaononga katundu, ndipo mukaononga katundu kuti muzambwezeretse simasewera. Chocho kunali ku Kesareya Filipi kumene Ambuye Yesu atafika ndi akutembenuka ndikuwafunsa kuti kona anthu mumati ine ndine. Aliyesana nenda zake, aliyesama masulira miyeti madziwira, koma yankho linachokera kwa Petro. Inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja. Akanakhala kuti Paulo anafunsidwa funso limeneli, akananena kuti ineyo ndi uja amene ndinakumana naye ulendo wa ku Damaska. Yesu ndi ndani? Ndinakumana naye ulendo wa ku Damaska. Ndipo anandigwira ndikundimenyetsa pansi. Podzuka pamenepo ndinayamba kukhala wakhungu. Ameneyo ndi amene anandiuza kuti ine ndi amene ukumudzunzayo. Inu ndinu ndani? Iwe amene ukulimbana nayeyo ndiye ine. Paulo akanayankha choncho. Yesu ayi ine ndikudziwani chifukwa tsiku limenelo pamoyo wanga linasintha nyengo.
ndipo pano ndikamakhala ndimadziwa kuti ndipo Paulo anagwira ntchito zoopsa zimene ena sakanazikwanitsa. Anamenyedwa, anagwera m'madzi, kufika pena ndikumati apha munthu, koma ayi. Chokondweretsa kwambiri chokuti Paulo kumuyika apa, tenga Petro kuyika apa, ndipo amene umadziwa kuti izi ndiye zikhomo izi. Zikhomo zimene Ambuye Yesu anachita kusankha yekha. Chimodzi chikhomo ichi chilimbikitse zinthu kuti zisamangoyenda wedewede. Chikhomo ichi chizipanga check and balance. Kuti kodi zimene tikuchitazi bwanji, foja panali kulimbana pakati pa awiriwa. Koma nkhani yayikulu simeneyo. Anthu amati ine ndine ndani. Awa ndi mawu amene ndikanakonda kuti lero tisinke tonsefe. Inu Yesu mumamuona ngati ndani? Yesu mwana wa Mulungu inde. Yesu kwa inu ndi ndani? Mukamakhala inuyo mumati Yesu ndi ndani? Chifukwa chimene inuyo chithunzithunzi muli nacho cha Yesu ndi chimene chidzathandiza kuti inuyo moyo wanu muzichita mogwirizana ndi Ambuye Yesuwo kapena kuchita motsutsana nawo. Mumati Yesu ndi ndani? Mukanena kuti Yesu kwa ine ndiye mphamvu zanga. Mphamvu zimene ndimagwiritsa ntchito china chilichonse ndiyenera kupanga tapu kuchokera kwa Ambuye Yesu. Ndiye kuti sindingagwire ntchito mopanda kuwapempha kuti mukhale nane. Mukati Yesu ni chipulumutso changa, ndiye kuti kaya mukugwira ntchito yanji kulikonse kumene muli, Yesu ndi ndani? Inu kuda kuti kwa ine Yesu ndiye thandizo langa lopezekeratu. Osaka thandizo lokuti kumauza anthu kuti ayi amene afuna kulemera chaka chino tiyeni mupange chakuticho, chaka chino mulemera chaka kulemera ayi zinazi nzovuta kulankhula. Tiyeni tigwire ntchito. Sungakhale pansi ndikumangoyembekeza kuti Mulungu anditumizira ku akaunti kwanga kupezeka ndalama zitagwerako lero lomwe lino. Ayi zimenezo nzakumidima, ndikubwerezanso zimenezo ndizakumidima. Mulungu amafuna ife tigwire ntchito, ndipo tikagwira ntchito tukutalatu tigwire ntchito, ndipo Mulungu atipatsa mogwirizana ndi ntchito imene tagwira ife. Anthu amati ine ndine ndani? Koma atanena zimenezi anapitirizanso. Inetu ndikachoka pano ndikavutika. Ulendo tikuyambawo basi. Petro sanamve kukoma ndi mawu amenewa. Ambuye ndangokhoza mayeso pompano, ndipo inu mwamva kukoma kuti ayi ndanena kuti ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja. Ndipo mafunso anathera pompo. Lero ndiye mukunenanso kuti ayi zimenezo ayi. Ndimanyadira kwambiri ndikamaona mina Ambuye Yesu nawonso olemba sanafune kuzungula, chifukwa olembawa anadzazidwa ndi Mzimu Woyera, inspired. Kuti Ambuye Yesu atamba kunenazo kuti ndikakumana ndi mavuto oterowa, Petro ndikuti tabwerani pambali, zimene zisachitike iya. Ambuye Yesu sana mudzudzule Petro. Ambuye Yesu amankonda Petro. Come at this particular material time. Panthawi imene iyi amalankhula sana ali Petro. Pamene inu ndine timasochera. Chifukwa timaganiza kuti akunena ayu ndi Mulungu, asali Mulungu. Akulankhula ali Satana. Ndipo Satana amaoneka kuti ndiwokhuzidwa. Kaya tingopeka chisazo cha ukwati. Ukwati amayi apeza kuti mamuna wawo akuyenda izo ndizo ndi wina, kapena abambo apeza kuti akazi awo hayi akuyenda malonda ndi wina. Ndimuuze nzangayo kuti mwina andithandize kuona amene akuperekera malangizo. Aya chimwene basi ukwati aya mkazi kufika mpaka pamene aya umene uthe basi ya palibe nkhani pamene pa chimwene ayi nkhani imeneyo basi.
muzamuyang'anisise kumuyang'ana kwambiri muzadziwa kuti amene akuyankhula isiye iya mwa iye muli chinthu. Ati chimene icho chofuna kuchiuza nthawi yomweyo, achikonde asachikonde. Chifukwa pamene ukulankhula ukhala ngati kumulankhula uyuyu, koma mawu akufuna kupita kupyolera mwa iye, kumbuyo kukuli munthu amene akupanga dictate moyo wake. Choka iwe Satana. Haya chimene kwatomene ubasa azikafika pene posa mavutika nazo iyayi. Ndito abusa anakuitana nomakufusani za kuti mukumaenda ndi ena no, akufuna kunena chana zimenezo iyayi chimene musavomere zimenezo. Ndidi ine nkhale mpingo ndikanausiya. No. Pali anthu ena amene amagwirisidwa ntchito ndi Satana. Ndipo anthu amene wamafundika kuwauza pomwepo. Tikhoza kuwauza mwa diplomasi, ayi ndamva, koma malangizo mwanena inewo sindiwasatira. Fwa mukangotero sikutasira pomwepo ayamba kubwerabe. Kena akadiye kufika kumuza kuti achimwene ndakuuzani koma panopo ndifuna ndikuuzeni. Mundisiye ine ndi banja langa tikakambirane. Anakudyesani kuti ngakhala atandidyesa so what? Chimwene ino ngati yanu tuyafika papo kuti choka Satana anatero ndi Ambuye Yesu. Andi Satana ameneyi ndiye mwe ucha anatengera Ambuye Yesu ulendo ku chipululu. Ngati mumata tapanganizi buledi anthu adye. Ngati mumatatu muziponya apa simuthola mwendo. Ngati mumata inu muime ndi kupasani zonsezi izi. Ambuye Yesu pamene anayankha Satana chilichonse, Ambuye Yesu so amayankha pogwiritsa ntchito malembo oyera. Chifukwa tikunena kuti anthu ayenera kukonda Baibulo. Mwezi wake ndi uno wa Septemba la uno. Tatengani muziwerenga Baibulo muone mphamvu imene ili mu mawu a Mulungu. Amene pamoyo wanu sazakhala chimozimozi. Ndi mawu amene asintha anthu. Amene sakakhulupirira kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu. Atawerenga buku ili anasinthika. Atamva mawu awa anasinthika. Anthu amati ine ndine yani. Lero ndikanakonda kuti tikasinkhe chimene tituzi tinacho cha Ambuye Yesu chimaonekera poyera pamene takumana ndi mavuto. Pamene pamaonekera kuti inu Ambuye Yesu munangotenga ndikwayika papewa. Kapena inu Ambuye Yesu ndi mlangizi wanu. Ndipo ngatali mlangizi wanu ndiye muzipeza mpata ukamva malangizo kwa iye. Kwa iwo amene ali akatolika kumanja kwangako kumapeto huko kumene kuli Ukaristiya. Abale yanga palibe nankatolika amene sakomva kukoma kwa kukhala pafupi ndi Ambuye Yesu azifunsi. Chifukwa pamene pali Ambuye Yesu sipamagwirizana ndi phokoso. Tipemphere kuti Mulungu atithandize kutiunikira. Monga timakambirana pacha kuti Mulungu amafunitsitsa kuti ife tizimulemekeza, tinziwe, tizimpatsa ulemu, ndipo iye azititsitsira madaliso. Kuti pakotero tikanziwa tikhoza kuti tsiku likamaza kwana kunena kuti Ambuye ndimaliyembekeza tsiku lija lakwana. Tiye tizipita ulendo ku ufumu wa Atate yake mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.